Il Signore rinnovi la nostra vita e ci renda sempre fedeli al dono dello Spirito Santo. Omnipotens sempiterne Deus, qui voluisti ut per aquam fontem vitae ad purificationem principium etiam animae mundarentur, aeternaeque vitae munus exciperet, dignare videmus hanc aquam benedicere. Qua volumus ad die tua, Domine, communici. Fontem vivum in nobis tue gratia renovare, et ab omni malo spiritus et corporis peritia nos defendi tua benignitatis concede, ut mundis tibi cordibus propinquare, quantodie salutem valeamus accipere. Per Christum Dominum nostrum. Deus omnipotens nos purificet a peccatis, et per huius Eucharistiae celebrationem nos tales dignetur efficere, qui mense regni sui simus in aeternitate participes, in saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui cor venerator ad paschalia aperta salubriter celebranda cur pietate disponis, presta nobis, quaesumus, oratione paenitente se vacare, ut gratiam acceptam fideliter custodiamus et bella reparemus amissa. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui vivit et regnat cum Deo Patre in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Legi de nove.